بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 26-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяханчу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай, румхойн паччахьа ХӀиракъла шен тӀеман куьйгалхочуьнга Бахани кехат даийтар, румхойн эскар шуьйра а йолуш, юхавала некъ готта а болуш йолчу метте дехьадаккха аьлла. ТӀаккха цу кепара амар ХӀиракъла шега даийтча, Бахана румхойн эскар Ар-Рукъад олуш долчу татолан йистера дӀа а даьккхина, Ярмук татолан къилбаседа агӀор дӀахӀоттийра. Ярмук татол аьтту агӀор дуьтуш, Ар-Рукъад олуш долу татол аьрру агӀор дуьтуш, букъа тӀехьа Вакъуса олуш долу ӀИн дуьтуш. Ткъа цу кепара румхойн эскар дӀахӀоьттича, бусалбачу нехан эскар деана, нисса румхойн эскарна хьалха дӀахӀоьттира. Цу румхойн эскарна цу юккъера арадала некъ дӀакъовлуш. Цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, шен эскар тӀаман кечам беш низаме дало волавелира, Низамул Карадис олуш долчу низамаца шен эскар дӀанисдира цо. Низамул Карадис олуш дерг хӀун низам ду аьлча, курдус иза эскарех доккха цхьа дакъа ду, 700, 800 я 1000 тӀемало юкъавогӀуш. Халида шен эскар 38 курдусанга дийкъира. ХӀора курдусан тӀе куьйгалхо а хӀоттийра цо. ДӀаяханчу мажлисехь вай хьеха ма-дарра, бусалбачу нехан эскаран аьтту агӀор йолчу тобан куьйгалхо МуӀаз ибн Джабал ву, ткъа хӀинца МуӀаз ибн Джабал куьйга кӀелахьа 10 курдус ю. Юккъерчу тобан куьйгалхо ХӀашим ибн Ӏутбат ву, гӀаш болу тӀемалойн куьйгалхо ву иза. Ткъа хӀинца цуьнан куьйга кӀелахьа 18 курдус ю. Аьрру агӀор йолчу тобан куьйгалхо Къаббас ибн Ашьям ву, цуьнан куьйга кӀелахь а 10 курдус ю. Цул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, цу доллу эскаран куьйгалла дан виъ къонах билгалваьккхира, шегара амарш цу эскаре дӀакхачо: Ӏамр ибн ал-Ӏас, Шурахьбил ибн Хьасанат, Абу Ӏубайдат, Язид ибн Аби Суфьян. Ӏамр ибн ал-Ӏас эскаран аьтту агӀор йолчу тобанца вара. Шурахьбил ибн Хьасанат а, Абу Ӏубайдат а эскаран юккъехь йолчу тобанца вара. Язид ибн Аби Суфьян эскаран аьрру агӀор йолчу тобанца вара. МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, куьйга кӀелахь йолу курдусин куьйгалхойх Ас-Самт ибн ал-Асвад вара, Зул-КилаӀ ал-Хьимяри вара. И ши къонах дӀаяхана йолчу мажлисашкахь а хьахавалар нисделира вай. Зул-КилаӀ ал-Хьимяри дуьххьара Йеменера Шам-махка гӀазоте арабевллачарех ву иза. Ткъа Ас-Самт ибн ал-Асвад Димашкъ-гӀала схьайоккхучу хенахьа некъаш лардан Абу Ӏубайдат хӀиттийна йолчу тобанех цхьана тобан куьйгалхо вара. Ткъа ХӀашим ибн Ӏутбат куьйга кӀелахь йолу курдусин куьйгалхойх вара Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр, МазӀур ибн Ӏадий, Ӏияд ибн ГӀанм. ХӀара кхоъ а Халидаца Иракера схьабаьхкинчарех ву. Иштта Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл вара, Сухайл ибн Ӏамр вара. Сухайл ибн Ӏамра Хьудайбиятехь мушрик наха пайхамарца барт бан вахийтина хилларг ву. Цу заман чохь мушрик стаг хилла иза, ткъа тахана бусулба а волуша, АллахӀан новкъахь гӀазоте араваьлла ву иза. Иштта Софван ибн Умайят вара. Софван ибн Умайят а цхьана хенахьа бусулбачу нахана дуьхьал уггаре буьрса болчу мушрик нахех хилла, ткъа АллахӀа цул тӀаьхьа къинхетам бина, тахана бусулбачу нехан могӀаршкахь ву иза. Иштта ХӀашим ибн Ӏутбат куьйга кӀел йогӀуш йолу курдусин куьйгалхойх вара Халид ибн ал-Валид кӀант Ӏабдуррахьман. Цу хан чохьа 18 шо бен доцуша кхуьуш вохуш жима стаг вара иза. Ткъа Къаббас ибн Ашьям куьйга кӀелахь йолу курдусин куьйгалхойх вара Аз-Зубайр ибн ал-Ӏаввам, Дирар ибн ал-Азвар, Ӏисмат ибн Ӏабдиллахь, иштта Ӏутбат ибн РабиӀат а, Бадран охӀланех волу. Халида, радияллаху Ӏанху, иштта 38 курдусанга шен эскар дийкъира. Цул тӀаьхьа ша тӀамна вахьйиллина йолу юккъара план ларъеш, и план гал ца йоккхуша, шена тӀехӀоьттина долчу хьоле хьаьжжина, тӀом бан бакъо елла цо хӀора курдусана а. Ткъа курдусин низамаца Халида эскар декъаран масийтта Ӏалашо ю. Уггаре хьалхара йолу Ӏалашо бусалбачу нехан эскар дукха хетийтархьама декъна цо. ХӀунда аьлча хӀора курдус а ша-ша лаьтташ ю, вовше ийна яц и курдусаш. Юккъехьа меттигаш йолуш лаьтташ ю уьш. Цундела бусалбачу нехан эскар даьржина ду. И даьржина хиларе терра мостагӀчунна и эскар дукха хетар ду. ШозлагӀа йолу Ӏалашо 200 эзар волу румхойн тӀемалошца цӀийний бусалбачу нехан 32 эзар тӀемало чуччавахча, цаьрга амарш дӀакхачо хала хир ду Халидан. Цу эскарна куьйгалла дан хала хир ду цунна. Цундела хӀора тобанна тӀе декхар дожийна цо, хӀора тобанна тӀе жоьпалла дожийна цо. Цу хӀора тобано а шена тӀехӀоьттина долчу хьоле хьаьжжина тӀом бер болуш. КхозлагӀа йолу Ӏалашо курдусийн низамца эскар декъаро бусалбачу нахана юкъехьа керла куьйгалхой гучубохур бу. Вай хьаха ма-дарра, хӀора курдуса а шен куьйгалхо ву. Ткъа тӀом дӀаболабелча, цу куьйгалхойха шена тӀедиллина долу декхар уггаре дика кхочушдинарг мила ву, шена тӀедоьжна хилла долу жоьпалла уггаре дика чекхдаьккхинарг мила ву билгалдер ду. Иштта кхидӀа а бусалбачу нехан эскаршна коьрте хӀитто керла куьйгалхой гучубевр бу. Цу низамца шен эскар дӀанисдина ша ваьллачул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, шен эскарна юккъехьа цхьацца белхаш хӀиттийра. Уггаре хьалха шен эскарна къеда хаьржира цо, юкъа доьжна долу муьлхха а хӀума цо къастор долуш. Къедан болх вайн массарна а вевзаш волчу Абу Дарда олуш волчу сахьабичунна тӀебиллира цо, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа цу эскарна хьехам бан, цу эскаран дог-ойла айя, и эскар тӀаман карзах даккха стаг хаьржира цо. И болх Абу Суфьянан тӀебиллира цо. ВорхӀалгӀа хиджри шарахь румхойн паччахьан хьалха Абу Суфьян гӀийла а волуш, сийсаз а волуш латтар дагадогӀу вайна. Ткъа тахана 15-гӀа хиджри шарахьа румхойн паччахьан дуьхьал тӀом бан бусалбачу нехан эскар карзах доккхуш, бусалбачу нехан эскаран дог-ойла айеш лаьтташ ву Абу Суфьян, сийлахь а волуш, корта айбина а волуш. Иштта Халида, радияллаху Ӏанху, бусалбачу нехан эскаран юккъехьа Анфал сурат деша стаг хаьржира цо. Бадр гӀазотехь доьссина долу сурат. И болх Ал-Микъдад ибн Ӏамран тӀебиллира цо. Бадр гӀазотний, Ярмук гӀазотний юккъехь йолу башло, иза зама бен яц. Бадрехь хилла долу эскар ду хӀинца Ярмукехь дерг. Бадрехь хилла йолу Ӏалашо ю хӀинца Ярмукехь ерг. Бадрехь хилла волу мостагӀа ву хӀинца Ярмукехь верг. Бадрехьа бусалба нах АллахӀан дуьхьа тӀом беш бара. Ярмукехь а бусалба нах АллахӀан дуьхьа тӀом беш бу. Бадрехь бусалбачу нехан Ӏалашо АллахӀан дош айдар яра. Ткъа Ярмукехь а бусалбачу нехан Ӏалашо АллахӀан дош айдар ю. Бадрехь хилла волу мостагӀа АллахӀан нур дӀадайа араваьлла вара. Ярмукехь волу мостагӀа а АллахӀан нур дӀадайа араваьлла ву. Бадрехь доьссина долу Къуръан Ярмукехь деша а, Къадисиятехь деша а, массо а тӀемашкахь деша а, къематде кхаччалц хир долуш долу тӀемашкахь деша а догӀуш ду. АллахӀа доссийна долу Къуръан массо а заманца а, массо а меттигца а догӀуш ду. ТӀаккха Ал-Микъдад ибн Ӏамр, радияллаху Ӏанху, бусалбачу нехан тобанех хӀора тобанна тӀе а воьдуша, Анфал сурат деша волавелира. И сурат хезча, бусалба нах белхан буьйлабелира. ХӀунда аьлча Бадр гӀазотехь хӀинца шайна цу гӀазотехь доьссина долу сурат доьшуш волу Ал-Микъдад ибн Ӏамр аьлла долу дешнаш дагадеара царна. Ал-Микъдад ибн Ӏамр аьллера АллахӀан элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадр дийнахь: «يا رسول الله، لن نقول لك مثل ما قال أصحاب موسى». ХӀай АллахӀан элча, Мусан накъосташа аьлларг хьоьга эр дац хьуна оха: «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون». Хьадавало, хьо а, хьан Дела а лата, Тхо кхузахь хевшина эр ду хьуна. Цу кепара дош оха хьоьга эр дац хьуна, хӀай АллахӀан элча. ولكن نقول لك, амма оха хьоьга эр ду: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون. Хьада вало хьо а, хьан Дела а лата, тхо шуьшинций летар долуш ду хьуна. ستجدنا بين يديك ومن خلفك وعن يمينك وعن شمالك. Хьуна тхо карор ду хьуна хьайна хьалха а, хьайна тӀехьа а, хьайн аьтту агӀор а, аьрру агӀор а. ШозлагӀа хиджри шарахь Бадр гӀазотехь АллахӀан элчане иштта дешнаш аьллера Ал-Микъдад ибн Ӏамр, радияллаху Ӏанху. Ткъа тахана, цул тӀаьхьа дуккха а шераш девллачул тӀаьхьа, цу дийнахь доьссина долу сурат доьшуш ву иза бусалбачу нахана. Цундела боьлхуш бара бусалба нах, Бадр гӀазот дагадеана, АллахӀан элча дагавеана. АллахӀан элча тахана шен дегӀаца царна юккъехь вацахь а, шен суннатаца цу къонахашна юккъехь вара иза. Халид, радияллаху Ӏанху, тӀеман говзанча хилла а ца Ӏаш, нехан дегнаш меттахдахар тӀехь, нехан дог-ойла айяр тӀехь а говзанча вара иза. Иштта асхьабашца а, Къуръанаца а бусалбачу нехан эскаран дог-ойла аййинера цо, бусалбачу нехан эскаран дегнаш меттахдаьхнера цо. Ярмукехь дакъалоцуш 1000 сахьаби вара, царех 100 сахьаби Бадрехь дакъалаьцначарех вара. Бадрехь 313 я 14 сахьабичо дакъалаьцна. Бадрехь хилла долу эскарех кхозлагӀа долу дакъа тахана Ярмукехь дара. Иштта сийлахь деза эскар дара бусалбачу нехан Ярмукехь вовшахкхетта долу эскар. Цул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, хӀонс екъа стаг билгалваьккхира. ХӀонс екъарра иза Ӏабдуллах ибн МасӀудан тӀедиллира цо. Халида хӀоттийна болу цу белхо гойту вайна Халид АллахӀа шайн толам лур хиларх тешна хилар. АллахӀа шайн толам баларе и сатуьйсуш хилар. ТӀом дӀа а болабалале, хӀонс екъа стаг билгалваьккхина цо. Цул сов цу белхо бусалба нах толам баьккхинчул тӀаьхьа хӀонс тӀехула къовсабаларх, хӀонс тӀехула цакхетам царна юкъа божарех ларбер бу. И белхаш ша дина ваьллачул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, бусалбачу нехан эскаран юккъара йиъ тоба схьакъастийра. Цу йиъ тобанца румхошна дуьхьал аравелира иза. Боккха тӀом дӀаболабалале, цаьрца кегий тасадаларш дархьама, церан ницкъ зуьйш. Хьалхара йолчу тобан коьртехь ша вара Халид. Вукху кхаа тобан коьртехьа Къайс ибн ХӀубайрат вара, Майсарат ибн Масрукъ вара, Ӏамр ибн ТӀуфайл вара. Иштта бусалбачу нехан йиъ тоба шайн дуьхьал араяьлча, румхойн эскаран юккъара араяьлла йолчу цу бусалбачу нехан йиъ тобанел дуккха а сов хир йолуш йоккха цхьа тоба араелира. Цу тобан юккъара онда дегӀ долуш цхьа румхо схьавелира. ТӀаккха Халид элира шеца болчу тӀемалошка: «Цу румхочунна дуьхьал ара муьлха волу шух?» Майсарат ибн Масрукъ элира: «Со волу цунна дуьхьал ара». ТӀаккха Халид элира цуьнга: «Хьо къанвелла воккха стаг ву, ткъа иза жима стаг ву», – аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏамр ибн ТӀуфайл элира: «Со волу цунна дуьхьал ара». Халид элира цуьнга: «Хьо дукха жима ву», – аьлла. Цу заман чохь Ӏамр ибн ТӀуфайл кхуьуш вогӀуш жима стаг вара. ТӀаккха Къайс ибн ХӀубайрат элира: «ХӀай Халид, суна тӀекхача гӀерташ вуй хьо, цунна дуьхьал со аравала лууш вуй хьо?» – аьлла. Халид элира цуьнга: «Цунна дуьхьал аравала со я хьо бен вац», – аьлла. ТӀаккха Къайс ибн ХӀубайрата: «Со вер ву цунна дуьхьал ара», – элира. Иштта Къайс ибн ХӀубайрат цунна дуьхьал лата аравелира. Шаьшшинна тарраш цийний и шиъ лата чуьччу воьддашехьа, Къайс ибн ХӀубайрата цу румхочунна коьртах тур тоьхна шина декъе бийкъира цуьнан корта. Ткъа и сурт гича, румхойн тоба озаелира. Румхойн тоба озаелла шена гича, Халида, радияллаху Ӏанху, мохь туьйхира: «والله لا يفلح قوم أولهم فارس وجهه معفر في التراب». Валлахи, шайх уггаре хьалха араваьлла волу тӀемало, шен юьхь ченах юьзина, Ӏуьллуш волу нах цкъа а декъала хир ма бац. «احملوا عليهم», тӀелата царна аьлла, мохь туьйхира Халид. ТӀаккха бусалбачу нехан тобанаш цу румхойн тобанна тӀелетира, цу румхойх дуккха а байира цара, биснарш бевдда шайн эскарна тӀе юхабахара. Цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, шен тобанашций юха а веана, дуьххьара ша лаьттина хилла йолчу метте дӀахӀоьттира. Цхьа жимма хан яьлча, румхойн эскаран юккъара цхьа йоккха тоба ара иккхира. Дукха буьрса бусалбачу нахана чухьаьдира и тоба. ТӀаккха Халида бусалбачу нахе амар дира, меттагӀа ца довлуш цхьа жимма сатоха, цул тӀаьхьа тӀом бер бу вай аьлла. ТӀаккха бусалба нехан тӀемалой меттагӀа ца бовлуша, АллахӀ хьахаварций бен бист ца хуьлуша, тап аьлла лаьтташ бара. Ткъа румхойн тоба чӀогӀа буьрса чухьаьдда йогӀуш яра бусалбачу нахана. Халид, радияллаху Ӏанху, цу белхаца румхошна гайта лууш вара, бусалба нах румхойн дукхаллех озалуш боций, бусалба нах румхойн ницкъех кхоьруш боций. ТӀаккха чухьаьдда йогӀуш йолу и румхойн тоба бусалбачу нехан тобанашна тӀекхета, бусалбачу нехан тобанашца чуьччех цхьа кӀеззиг меттиг йиссинчу хенахьа, цӀеххьаш сецира. Саца а сецна, бусалбачу нехан тобанашка хьоьжуша цхьа кӀеззиг хан яьккхина, меллаш букъ тоьхна, шен эскар тӀе юхаяхара и тоба. АллахӀа бусалбачу нахана тӀебоссийна болу синтем румхошна гича, дегнаш чу кхерам бижира церан. «نصرت بالرعب مسيرة شهر». Баттахь некъ балла йолчу меттера дуьйна сайн мостагӀийн дегнаш чу кхерам тасарца гӀо дина суна АллахӀа, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цу кепара гӀо АллахӀа пайхамаран некъ дӀакхоьхьуш болчу къонахашна а деш ду. Иштта АллахӀа шайн дегнаш чу кхерам бижийна, и тоба бусалбачу нахана зе ца деш юхаяхара. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Бахан Халидаца къамел дан лууш ву аьлла, хабар эцна гиланча ваийтира цара Абу Ӏубайдатан тӀе. ТӀаккха Абу Ӏубайдата Халид схьакхайкхира. Халидана цу геланчо деана долу хабар довзийтира Абу Ӏубайдат. ТӀаккха Халид элира: «ХӀинца тӀекхаьчна буьйса ю, кхана Ӏуьйранна Дала мукъалахь тӀегӀор ву ша цунна», — аьлла. Цо шена тешнабехк барах а ца кхоьруш, цо шена ямартло ярах а ца кхоьруша, цунна тӀе ваха реза хилира Халид. ТӀаккха ша Ӏуьйрене ваьлча, Халида шен цӀен четар дӀаяхьийтира, румхойн эскаршна юккъе дӀатоха аьлла. Цул тӀаьхьа шен цӀений Ал-Хьарис ибн Ӏабдиллах эцна, румхойн эскаршна юккъе вахана, шен цӀен четар чу вахьа хиира Халид, Бахан ша тӀелаца кечам бина валлалц. Цул тӀаьхьа цхьа жимма хан яьлча, Бахана хабар даийтира Халидан тӀе, хьо тӀелаца кийча ву ша аьлла. ТӀаккха Халид Ал-Хьарис ибн Ӏабдиллахе Баханан тӀе ваха аравелира. Бахан четарна тӀебоьдуш болчу новкъан дехьа а, сехьа а итт-итт мугӀа герзах боьттина тӀемалой хӀиттийнера румхоша. Халид дег чу кхерам бижорхьама, амма Халид цу белхех кхералур волуш къонах вацара. ТӀаккха Халид Баханан тӀекхаьчча, Бахана чӀогӀа лерам бина, сий дина, вазвина тӀелецира Халид. Халид корматаллех, говзаллеха бӀаьрг буьзна, бӀобулуш вара Бахан. Ша Халидех бӀобулуш хилар, Халидеха бӀаьрг буьзна хилар цхьаннех а хьулдеш дацара цо. Халиде элира цо: «Хьавола, хӀокху суна улле ваха хаьа, Ӏаьрбойн дикачу тайпанех а, майрачу къонахех а хьо вуй хууш ду тхо, ткъа дикачу тайпанех волу майра стаг везаш ду тхо», — элира цо. Иштта шений Халидний юккъехьа гочдархо воцург кхин цхьа а воцуша, шена улле ваха хаийра Бахана Халид. Цул тӀаьхьа элира Бахана Халиде: «Хьан чӀогӀа хьекъал ду, тешам бу аьлла хезна тхуна. Хьекъал долчун къамел хьуна пайдехь хуьлу, ткъа тешам болчун дош бакъ хуьлу. Цо йина йолу чӀагӀо тӀетовжа мегар долуш хуьлу», — элира цо. ТӀаккха Халид элира: «Нагахь санна сан хьекъал далахь а, и хьекъал суна даларна хастам АллахӀан бу. Ткъа тешам ма хьекъалций бен хуьлуш бац. Хьекъал доцучун тешам бац, я тешам боцучуьнан хьекъал дац», — элира Халид. ТӀаккха Бахана элира: «Хьо уггаре хьекъал долуш къонах ву, цу кепара къамел дер дац, я цу кепара долчу къамелан тӀе а кхуьур вац, къонахойх уггаре тоьлларг бен». Халид, радияллаху Ӏанху, кӀадван гӀерташ, Цуьнан шеца йолуш йолу хийро дӀаяккха гӀерташ, цу кепара Халид хестош къамелаш деш вара Бахьан, амма Халид цуьнан къамелех Ӏехалур волуш вацара. Цул тӀаьхьа хаьттира цо Халиде, бусалбачу нехан эскаран доллу куьйгалла Халидехь ду я дац тӀекхиархьама, Халидаца ша цхьана хӀуманна тӀехь барт бича, и барт чекхбер бу я бац хаархьама. Айхьа сацам бечу хенахьа, хьайца волуш волу кху къонахчух дагавала хьашт вуй хьо? Аль-Хьарис ибн Ӏабдиллахьех дагавала хьашт вуй хьо айхьа сацам бечу хенахь аьлла хаьттира цо. ТӀаккха Халида, радияллаху Ӏанху, Бахьан цецвоккхуш, Бахьан кхерош жоп делира цунна. Элира цо: «Тхан эскар юккъехь 2000 къонах ву, айса цхьа сацам бечу хенахьа, царех дага ца ваьлча, со вер воцуш», — элира Халид. ТӀаккха Бахьана тӀех сов цецваьлла, элира: «Ма моьттуш дацара тхо, оццул къонахий шуна юккъехь бу». ТӀаккха Халид элира цуьнга: «Тхуна мел моьттург а, шуна мел моьттург а гуттара а нийса хуьлуш дац». ТӀаккха Бахьана элира: «Ма бакъ лоькху хьо», — аьлла. Цул тӀаьхьа элира Бахьана: «Уггаре хьалха сайн къамел дӀадолош, хьо сайца доттагӀалла леладаре кхайкха лаьа суна, хьоьца доттагӀалла таса лаьа суна», — аьлла. ТӀаккха Халид элира цуьнга: «Ас хьоьца доттагӀалла муха лелор ду, вайшиъ цхьана махкахь вовшахкхетна а волуш, вайшиннех хӀора а хӀара мохк шена безаш волуш, хьоьца доттагӀалла муха лелор ду ас?» ТӀаккха Бахьана элира: «АллахӀа вайн юккъехь барт бан тарло, тӀаккха цӀий Ӏенар доцуш, вайх цхьа а вуьйр воцуш». ТӀаккха Халид жоп делира цунна, радияллаху Ӏанху: «Нагахь АллахӀан иза лаахьа, дер ду цо иза», — аьлла. Цул тӀаьхьа Бахьана элира: «Вайшинна юккъера хийро дӀаяккха лаьа суна. Вайшинна юкъаметтиг кӀадъян лаьа суна. Вешо вешига дер долу къамел хьоьга дан а лаьа суна. И хьан цӀен четар чӀогӀа хазъелла суна. И четар ахь сайна совгӀатана яла а лаьа суна. Цунна дуьхьал сан бахамех хьайна деззарг дӀаэца. Хьайна деззарг деха соьга цу четарна дуьхьал», — элира Бахьана. Халид ибн ал-Валида Ӏаьрбойн гӀайрен тӀера еана йолу четар кӀезиг мах болуш четар ю иза. Бахьанан оьшуш яц иза, амма Халид эца гӀерташ ву иза. ГӀазкхийн маттахь аьлча, хьулйина, кечйина, хазйина Халидана взятка яла гӀерташ ву иза. ТӀаккха Халид элира цуьнга: «Хьан ю-кх иза, цунна дуьхьал хьан бахамех цхьа а хӀума а ца оьшу суна». Цул тӀаьхьа элира Бахьана: «Хьуна лаахьа, къамел ас дӀадоладо хьуна, хьайна лаахьа, ахь дӀадоладе. ТӀамах лаьцна къамел хьуна лаахь, ас дӀадоладо хьуна, хьайна лаахьа, айхьа дӀадоладе», — элира Халидега Бахьана. ТӀаккха Халид элира: «Бахьанан Ӏоттар ян йиш йолуш цхьа меттиг болуьйтуш вац Халид цунна Ӏоттар ца еш». Элира цо Бахьане: «Суна бен дац къамел ахь дӀадолийча а, я ас долийча а. Амма суна хаам хаьа, хьуна хаьий, ас лохуш дерг а, ас шена тӀе кхайкхам беш дерг а. Со хӀун дезаш веана ву, хьуна хаьий хаьа суна», — боху Халид, радияллаху Ӏанху. «ХӀунда аьлча хьан накъосташа хьоьга дийцина иза. Аджнадинехь а, Марадж ас-Суффарехь а, Бийсанехь а, шух тхуна дуьхьал кхетна болчу тӀемалоша а дийцина хьоьга иза. ХӀинццалца румхошна шаьш мел бина болу эшам дагабоуьйтуш ву цунна Халид. ХӀинццалца оха шуьца дин долчу тӀемашкахь оха беш хилла болу кхайкхам бу оха хӀинца беш берг», — боху цо. ТӀаккха Бахьан вистхила дӀаволавелира, элира цо: «Хастам бу АллахӀан, пайхамарех уггаре диканиг тхан пайхамар вина волчу, паччахьех уггаре диканиг тхан паччахь вина волчу, умматех уггаре дика уммат тхан уммат дина волчу». Эццахьа Халида, радияллаху Ӏанху, къамел хадийра цуьнан. Элира Халид: «Хастам бу АллахӀан, шу пайхамарца а, тхайн пайхамарца а, массо а пайхамаршца а ийман дуьллуш дерш тхо дина волчу. Оха тхайн белхашна тӀехӀоттийна волу тхан куьйгалхо тхо санна цхьа къонах вина волчу. Нагахь цо ша тхуна тӀехь паччахь ву аьлча, оха дӀавоккхур вара иза. Кхин болуш болчу бусалбачу нахел а и дика хеташ дац тхо, АллахӀех кхерар цуьнан алсам хиларций бен. Иштта хастам бу АллахӀан, тхан уммат диканиг де олуш, вониг ма де олуш, ша къа дича мукӀарло деш, АллахӀера шен къан гечдар доьхуш, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀаца цхьа а накъост ца тухуш уммат дина волчу. ХӀинца хьайна ала луург алалахь, элира Халид, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха БахӀан юьхь цӀе елла, Халид ша юккъара ваккхарна, оьгӀазвахана жимма Ӏийра. Цул тӀаьхьа шен къамел карладаьккхира цо. Румхой чӀогӀа хестош, Ӏаьрбой чӀогӀа сийсазбеш къамел дира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «Хьан тӀемалойх хӀора тӀемалочунна 100 динар ло ас, Ӏумарна 10000 динар ло ас, хьуна а оццал ло ас, биссина болчу тӀеман куьйгалхошна хӀоранна а 1000 динар ло ас. Шайн махка юхагӀо, кхин цӀаллиг цӀа Шам-махка юха а ма дуьйла», – аьлла. ТӀаккха Халида, радияллаху Ӏанху, цунна жоп луш дехха къамел дира: «Ислам дин дале, шайн тиша хилла долу, эрча хилла долу хьал довзийтира цо. Ислам дин деанчул тӀаьхьа шайн хьал дикачу агӀор хийцадалар, шайн сий хилар, шаьш нисдалар хаийтира цо. Цул тӀаьхьа БахӀанан харжам белира цо: ислам дин тӀелаца, я джизйат ло, я тӀом бе аьлла. БахӀана дин тӀе а ца лецира, я джизйат а ца елира, амма тӀом хаьржира цо. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, БахӀан волччуьра ара а ваьлла, румхойн эскаршна юккъехула а ваьлла, шен цӀен четарна уллехула тӀехваьлла, и цӀен четар БахӀанан Ӏадда а йитина, Абу Ӏубайдатан тӀе юхавеара. Абу Ӏубайдатан довзийтира цо шаьшшинна хилла долу къамел. Цул тӀаьхьа шен эскаре мохь туьйхира Халид: «استعدوا أيها الناس استعداد قوم يرون أنهم عن ساعة مقاتلون». ХӀинццехь тӀамна шаьш арабовла беза аьлла хеташ болчу наха санна, кечам белаш шайн нах аьлла мохь туьйхира цо. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.